Thank you. Thank you. Thank you. Tepang ki déwék lamun buka jani. Keris asukat i déwék dadi wang jero dini jagat ngiring kadianan Ida Betari Sesuunan. Sané mapuspata Ida Walu Ngatén Wirang. Ida Betari Sesuunan, madué Ida sisia akéh pisan. Sami pada subakti nungkul tan purun ring linggih Ida. Teteh mawinan liang kaidepan i déwék lamun bepenyanyi. Ih, Déwa Ratu. Nah, ning diang i déwék amel-mel. Mapané suba madan penai, paling melah abdi barung, jani kalajak mawirasa. Ih, Déwa Ratu. Nah, tolong, Luh Rara. Dabdabang Luh, mapané suba madan penai. Trikaya parisudané luwih. Maka dasar. Waluya sunari sané ngambuhang angin suaran eluh-eluh ngrinding sayuwakti. Rikaya parisuda punika pinaka dasar anggén agama-agama. Uda sira kakadiang punapa, rai sapamijelaning Sri Ratih Giri Suta Saraswati. Waluya Sang Hyang Saraswati, angger gamayang ibu. Ayo kita muji, muji. Apa ya jeng-ajengé kawéntenan. Sampun tumedun ring langgahan Ida. Durus, durus, durus. Nah, men kéngkén. Ayu nunaning pariyatna. Ri kapan ba tuna yatna ring padéwékan, Luh, Luh. Bipraya lumbar ika. Anak-anak utang, Luh. Ada sira gadan, Ibu. Nah, kéngkén. Biar kita ridua ingsun mangkin. Yén kadi asapunika, dados sisian utama. Menawi Luh sareng Mbok riki ring jagat Dirah, dados sisia sané utama. Sing kéné. Ada sira gadan, Ibu. Nah, kéngkén. Yén tan mangkana, pada tangkil Hyang Betara. Nah, yéning kadi asapunika, paling melah jani tangkil Ida Betara. Halo. Ratu Betari sesuunan. Mapidawuh titiang Ratu, duaning sampun jangkep niki titiang sareng Luh Rara. Pedek tangkil ring anggan Palungguh Ratu, durus, durus medal Ratu. Mapan riwus dening waluh ananda. Rangsuk dening kunang busana. Ida Yayu Betara Ikang Jala. Werti apa tejo muang angkasa lintang. Sawidian Hyang Iwi dening panugrahan Hyang Sihan. Yen para setan dedemit Sihan wah dening kualu. Mawas, mawas, sira waluh anak. Yening kaya mangkana yakti para sisyan. Ya, Ratu. Adeng, adeng, risa pamijilan utama. Cedanin, cedanin, yang ana yakti maring telenging setra kaya apa katone? Sri Durga Dewi Caksu. Waluya Sang Hyang Durga Dewi, yan gamayang titiang Palungguh Betari. Kaya Hyang Dewi Durga kekaton dening. Ai, patut pisan, Ratu. Api nama? Ai, patut. Ai, patut. Wargi dari tuan di Karun dening satu. Sisyanku Cokor. Mangga sisyanku Iraru. Iya, nana yakti punta kaya mangké. Maring ketatuan jagat dira. Tan ana yakti purun para sisyanku. Tan ana purun. Ai, tiang nénten purun ring anggan Palungguh Ratu. Sing wani. Patut, Ratu. Aduh. Adi Rarung makejang manis lonto. Mirip kuang pepelajahan ibuné kelima. Adi kenyam-kenyam. Singgih, pasang tabeng yang sinu. Adi yang kenapa? Kaya mangké buta tetanya mareng wong kita makarya. Rikalaning wong kita sisyanku makarya. Riwut anugrah maring Hyang Ibu kadian punapa? Mirip semua nyak luwung. Sampun. Disubané mémé maang panugraha nyak luung. Sampun sayuwakti niki sampun. Lalu banyak nyeget. Kelitang Ida Ayu. Jaran goyang. Wah, kelintang mau utama. Jaji pengigir banyak nyeget. Moto sayang ibu ngajak sisya pangigir. Yo, leres wénten tadi anggan Palungguh Ratu. Neng, ayo mangké para sisian tumakarwa. Adange begitu. Keturi lampah ibu. Yang Ayo, ayo, mangké walung nata. Aduh, jangan tidak. Mangko bidan sisian Wirata. Parengan masih solah kaya mangké. Ida Gargita iku kaya ibu. Mingat dening walem nata kayu. Iya, letek titiang, dados karya sakti, sampun pamit. Ratu Betari, ya, nirga meliang titiang kadi sekar saking napi saking Ratu. Pariwara jana. Atepung mibar nénten ana mimpah dening atur. Mapan kaya kayang rituas kayun ibu. Mingat dening bisama. Sang Nata Kadiri Raja. Rikalanya sida pacang tut uri pamade kadinan Ratu Ratna Mangalika.